Pada susi poan le, ti poan dai, apa santi ti silun sia nitta. Pong Iin. Tu kenanu gengsi masih baru kua melo kita sekolah tan SMA pimpe parenta. Naurungan sulinde kampung tamu apa dikapissak sewa. Oh, jo anu Malaysia aja sule. Oh, Malaysia aja sule. Kan faktor gengsi de pirabong itu na tassu majama. Telurun lino. Nde kamu tolo lalalangan anu, Dek. Iya. Tolo depan SMA kamu do tolo tu biasa. Pasar kate apa, Cia? Pasar. Oh. Gosip-gosip tu bene. Netralitas Kodam. Di sisi pore kan dah. Dia tu. Kodam 14. Pardelon. Koramil. Tuh, ini bang. Tanya. Tadi dulu tu. Sini meluncur mau dorong ni dah. Mana? Aku tiro. Tak siang. Satu tu rinti-rinti, oh. Udah mau tu, kiamat kita sini, oh, porai. Makasala mengkaro ti oto langan tu si mama dia. Ti oto dolo langan ni. Marangki sia ti teratta tena tani te woyon. Ini si tata tam te woyon no. Ta mengkaro ke to trek tena terlalu bang. To yang ke tanah ni luar biasa betul. Nggak trek itu ni sintau. Standby jo. Jauh tonu ko te Facebook li, na deteksi mi musik ki diala, suara nda mare musik narangi, na tanda sia. Oh, iya. Itu binrik kena jago yang bot. Untung sing 300 bate ku iya pas leon titi mate dong. Kenal ti dong ku masa. Saliko pisa dia. Bunga. Lalu faktor sa mangka mamrong kulo tuku. Pongku sung maya ando makambi. Soalnya ini pisa dokter mi sami ri bang. Nare tu utama. Nah, kebersihan itu kebersihan kan satu kali semprot. Atau kota Borot mi lo di peripa. Di ini ma perare. Nah. Dia mana kurung curiga kena lama suatu saat nanti serok tu lah. Oh, anu rokko deh. Jurang rokko tu lah. Oh, iya, melo sia anu na jo. Oh iya, tu melo tu. Nanggaraga mano na palelek.